Rolnik szuka żony syn Ewy, pójdzie w ślady mamy i ma szansę na sukces. Rolnik szuka żony Ewa, która wzięła udział w dziesiątej edycji programu, od pewnego czasu rzadziej pojawia się w mediach społecznościowych. Jednak niedawno postanowiła podzielić się z fanami wyjątkowym zdjęciem swojego syna Juliana, sugerując, że może on odziedziczyć jej talent muzyczny. Ewa Kryza zyskała dużą popularność jako uczestniczka programu, choć ostatnio rzadziej udziela się w sieci, skupiając się na obowiązkach związanych z macierzyństwem. Warto wspomnieć, że Ewa jest pasjonatką muzyki i śpiewu, a jej ostatni post zdradza, że jej syn również interesuje się tą dziedziną. Na opublikowanym zdjęciu Julian, syn Ewy. Jest zaangażowany w grę na pianinie, sugerując, że może odziedziczyć jej talent i pasję do muzyki. Ewa czasami udostępnia nagrania swoich występów na TikToku, które cieszą się dużym zainteresowaniem fanów. Choć trudno przewidzieć, czy Julian pójdzie w ślady matki i stanie się wielką gwiazdą muzyczną, to z pewnością jego zainteresowanie muzyką i talent są obiecujące. Czyżby mieliśmy do czynienia z kolejnym muzycznym talentem w rodzinie? Wydarzenia z dziesiątej edycji Rolnika Szuka Żony wciąż budzą emocje wśród fanów programu. Szczególnie poruszające było rozstanie Ewy i Waldemara, które było niemałym zaskoczeniem dla widzów. W finale programu Waldemar wyznał, że chciałby kontynuować związek z Ewą, jednak poza kamerami relacje między nimi nie układały się najlepiej, co skłoniło go do podjęcia decyzji o dać drugą szansę Dorocie. Ta decyzja wywołała fale kontrowersji i niezrozumienia wśród fanów. Jednakże teraz wygląda na to, że było to właściwe posunięcie dla Waldemara. Z relacji uczestnika programu wynika, że jego związek z Dorotą kwitnie i obie strony są naprawdę szczęśliwe. To świadczy o tym, że czasami losy miłosne biorą nieoczekiwane zwroty, które prowadzą do prawdziwego szczęścia dla wszystkich zaangażowanych osób. Czekamy z niecierpliwością, aby dowiedzieć się, co przyniesie przyszłość dla bohaterów, rolnika, szuka żony oraz ich związków.